Aleluja. Slava le Devleske. Aven požehňimen, phralale, phenjale, kola kaj avľan požneder, Del tumen te žehňinel. Sar hin šukares kana o čhave le Devleskere bararen le Devles. Džanes, o radišagos le Devleskero hin andre kada, kana tu barares le Devles. Kana tu les barares, džanes, tiro problemos ciknisajol, kana tu mukes avri o radišagos le Devleskero andal tiro jilo, andal tiro muj. Džanes, paľiker le Devleske čačes te žesal pre kada than. Me paľikerava le Devleske, že som pre kada than. Me som rado, že som pre kada than. Džanes soske? Lebo somas manuš kaj somas avri, somas manuš kaj na somas lačho. Me pačav, že aňi jekh amendar ade sa samas našade. Ale kana avľa o Kristo, avľa o Kristo i amen avri. I amen avri, džanes soske? Te bararas les, te ašaras les. Ale kamav te vičinel le phrales le Laďik, te kerel oda, so pes kerel, zbierka. Možno prengal varekaste hin smutno, no kamav tuke te phenen: sadzin. Sadzin, phrala. Dža. Haleluja. Bůh vám všem žehnej srdečně. Srdečně vás tady všechny vítám. Vitinav tumen savuren andal miro jilo. Haleluja. Děkuju Bohu za tuhle chvíli, že se tady můžeme sejít. Paľikeras le Devleske vaš oda, že sajavas pre kada than. A děkuju Bohu za to, že je všude přítomný. Paľikeras leske vaš oda, že ov hino všadzik prítomno. Že kde jsou dva nebo tři, Ode kaj hine duj, trin, Ježíš je uprostřed. O Kristo hin ando maškar. Haleluja. A tak jako víme, vždycky, když se sejdeme, A oka sar džanas, že kana amen sdžas savore, vybíráme i sbírku, vybíráme desátku, protože musíme platit. Kedas avri desiatka, kedas avri zbierka, kaj kampel amenge te počinen. Občas to neděláme. Varekana oda na keras. Ale dneska uděláme tu sbírku. Ale adžuve keras odi zbierka. A chtěl bych přečíst jen jeden verš z Bible. A kamav te preginel jekh veršos andal e Biblija. Je to 2. Korintským, Ande 2. Korinským, 9. kapitola, 7. verš. 9. kapitola a o 7. veršos. Každý ať dá, jak si převzal v srdci. Ne se zármutkem nebo z donucení. Vždyť radostného dárce miluje Bůh. Takže sako te del avka sar kamel jilestar. Na andal oda, že či dav abo na dav, ale andal, lebo o Del kamel jileskere darcos. Bůh miluje ty, co dávají. O Del kamel olen, kaj den. Amen. Jan 3:16, neboť tak Bůh miloval svět, Lebo o Del avka kamlas oda svetos. Že Bůh dal. Že o Del diňa. A Ježíš vylévá, Bůh vylévá Ducha Svatého na každého z nás. A o Del čhivel avri. A já věřím, že Bůh vidí každého naše srdce. A o Del, me pačav, že o Del dikhel sako jilo. A už teď tě miluje, už teď tě miluje, už teď. A o Del tut kamel akana. Už dávno před 2000 rokama. Ima čirla prengal o 2000 berša pala. Já věřím, že ten dobrý dárce, kterýho miluje Bůh, Me pačav, že jsme všichni. Me pačav, že koles lačhe darcas kaj del, o Del kamel sakones. Bůh je Bohem smlouvy. O Del hino o Del, kaj kerel zmluva. Je stará smlouva, je nová smlouva. Hin puraňi zmluva a hin nevi zmluva. Udělej s Bohem smlouvu. Ker le Devleha zmluva. Když budeš přinášet tu desátku, Kana aneha koda ande zbierka, dávej i svoje srdce Bohu. De the tiro jilo. Dej svoji lásku. De tiro kamiben. Dej to s láskou, nedávej to z donucení. De oda andal tiro jilo. Že to dává ten, kdo sedí vedle tebe. Na te ker oda, že vareko del, kaj paš tute bešel. Ale dej to s láskou, přinášej to ze srdce. Ale ker oda andal tiro jilo. Vyber ty peníze tak, jako je vybíráme z bankomatu. Le len avka sar amen las andal o bankomatos o love. Vyber je právě teď, je vyber ze srdce. Le len avri andal tiro jilo akana. A dej to Bohu. A de le Devleske. Nedáváme to nám, Na den oda amenge. Ale dáváme to proto, aby něco dál rostlo. Das oda vaš oda, kaj dureder te barol. Haleluja, chvála, sláva Bohu. Tak každýho bych chtěl povzbudit. Kamav sakones te pozbudzinen. Přijď a dej s láskou. Av a de andal o kamiben. Haleluja. Haleluja. Av slobodno, phrala. Rabo, kerebe, beši, rababa, saja. Haleluja. Sláva ti, Pane můj. Já věřím, že ty seš ten Pán a Král, Pane můj. A já věřím, že ty žehnáš, ty vidíš každý srdce, Pane. Ty vidíš každý nedostatek, Pane Ježíši. A já věřím, Pane můj, ve chvíli, kdy ta stará paní hodila dvě, Pane Ježíši, dva mince, dva halíře do toho, Pane Ježíši, do té desátky, Pane můj, tak my dneska přicházíme k tobě, Pane. Haleluja. A přicházíme, Pane Ježíši, a ty to vidíš, Pane můj, ve jménu tvém, Pane Ježíš. Haleluja. A já věřím, že ty žehnáš a ty miluješ každýho z nás, Pane můj. Žehnej všechny, Pane Ježíši. Ať každý srdce, co je tady, je naplněný tvojí láskou, Pane Ježíši. Haleluja. Ať nikdo neodchází s prázdnou, Pane. A já věřím, Pane Ježíši, že ty nás miluješ už od počátku, Pane Ježíši. Než jsme se narodili, ty jsi nás znal, ty jsi nás stvořil v mačině lůnu. V jméně Ježíš. Haleluja. Takže cirkev, Takže khangeri. Teraz, co máme na radze, je svedectvo. Akana amen hino daže anla jekh pheňori svedectvo. Svedectvo niektoré svedčí o človeku. O svedectvo na kaj svedčinel pal o manuš. Svedectvo niektoré svedčí o nejakej budove. Na svedectvo kaj svedčinel pal varesavo kher. Ale svedectvo, ktoré svedčí o živým Bohu. O svedectvo savo svedčinel pal o dživdo Del. Že náš Pán sa nezmenil. Že amaro Raj pes na zmeňinďa. Tak, jak uzdravoval pred 2000 rokmi, Avka sar sasťarlas pral o 2000 berša palal. Takisto uzdravuje aj dneška. Avka sasťarel thada aďive. Takže chcem zavolať sestru Denisu. Kamav te vičinen la pheňa la Denisa. Ktorá povie svoje svedectvo. Av, pheňe. To je jedno. Aven požehňimen savore. Aňi na džaňom, že man vičinla avri. Ale pačav, že o Del na uzdravinďa ča man, o Del na bičhaďa le Ježiš te meren ča vaš mange, ale the vaš tumen. The o Del kamel, hoj me svedčinav sako džives, svedčinava pal leste sako džives. Savo baro hino, savo lačho. Paj kerav le Devleske, hoj sterdžuvav pre kada mestos mira rodzina a služinas le Devleske. Paj kerav igen vaš miro phral, že ade hino. Som igen šťasno, že les dikhav. Po 37 roki mange ziscinde, že man hin rakovina prsňika. Pregejom baro pharipen ande miro dživipen. Oda but igen na džanav sar te višvetlinen. Ale sar mange ziscinde, somas na dne. Na pačavas ima. Phenavas sako džives, že me ima merav. Ale bisterdžom, že le Devleske hin sa možnosť. O Del birinel thandal, kaj isi rakovina, te vyliečinen. Ale me somas ajsi na dne, že na pačavas ima. Somas pre operacija, perš operacija, sas oda igen phari. Pal oda sam ište, ušijom opre, vďaka Bohu. Paj sako džives o Del mange sikavla, že hino manca. Napriek tomu, so pregejom ande miro dživipen. Sas man chemoterapie, o žiari. Sas so but, but. Ale vďaka Bohu, sam ište ade som, dživav. Na džaňom, že vakerava da džive, ale miro svedectvo asi ma džanen savore. Ale svedčinav pale, the o Del kamel, hoj me avav anglal, avava na ladžav man. Vďaka Bohu. Kiňom šov chemoterapie. Mire čhave, miro rom manca saro pharipen pregeja, miri pheňa, rodzina, savore. Me daravas igen vaš o bala, phenav: Devla, phenav, ma jekh našaďom, ma Tu, Devla, džanes, že me igen vaš o bala darav. Me sako džives pro khoča modľinkeravas, hoj te na avav bi o bala. Phenav: Devla, ma mange sikaďal, že sal manca. No me pačav, že mange na perna avri. Athe avka sas. Jekh sestrička ode kerel 30 roki pre chemoterapie, kaj davkerel le manušen. Oj mange phenel, že kerav ade 30 roki, ale me niko balenca khere na geľa sar tu. Me phenav: Ďaka Bohu, me sa svedčinas, že da o Del. I ma phenďom the ada svedectvo, oj palal vaj trin čhon sar somas pro vyšetrenie, kaj thoven tumen andre kodi bubna, CD-čko. Avľa mange o vysledki, že sam ište, sa žuv, že na kampel mange ňič. Na kidav aňi tabletki, aňi pro stresi, aňi pre choroba. Ďaka Bohu, ňič mange nane. A paľi kerav igen le Devleske, vas savorenge kamav tumen, a paľi kerav igen mire romeske a mire čhavenge. Sikaďa mange miro rom kanake, že sar man igen kamel. Že diňahas peskero dživipen vaš mange, oj ča me mi dživav. Vaš oda paľi kerav le Devleske igen vaš leske the vas savorenge. Amen. Takže sláva Bohu, cirkev. Ja verím, že náš pancier zaslúži väčší potlesk. Amen, amen. Lebo táto sestra nesvedčí o človekovi, ale svedčí o živém Bohu, že co robí živý Boh. Oj svedčinas pal o dživdo Del, so o Del kerel. Ale máme tu ešte jednu vec, ktorú nemáme na programe. Hin amen maj jekh, so amen nane kade pro programos. Minulý rok asi Akaja berš bol nám slúžiť pastor Števo z Londýna. Sas amenge te služinen o pastoris o Števo andral o Londin. A prorokoval jednu vec do tej cirkvi. A prorokinďa andre kadi cirkev, andre kadi khangeri. Že v tejto cirkvi budú veľo malé dzeci. Hoj andre kadi khangeri la but cikne čhave. Na co vidíme, proroctvo sa pomaly napĺňa. A so dikhas, ačhel pes kada. Takže furt prichádzajú do cirkvi malé dzeci. Furt avel amenge andre khangeri cikne čhave. Máme tu brata Števka so ženu. Hin amen o phral o Števus la romňaha. Ktorý chceja požehnať svoje dzecko. Kaj kamen te den te požehninen le čhavores. La čhajora, no. Aleluja. Takže môžete prísť dopredu. Saj aven anglal. Takže kresťania, Takže o kresťania, jak vidíme, už nechodia do katolíckej cirkvi a dávať krstiť dzeci. Ma na phiren andre katolicko khangeri a te bolaven le čhavore. Sláva Bohu, že tote tradície še lámu. Slava le Devleske, že kala tradicii pes phagerel. Lebo Božie slovo píše, že ten, kto uverí, nechá sa pokrstiť. Lebo Biblia phenel, oda ko pačala, dela pes te bolen. A opýtame še tejto sestry, či uverila. A puča kala phenjoratar, či pačaňa. Na šunas ňič. Nečujeme. Takže jak kresťania požehnávame dzeci a prezentujeme ich pred naším Pánom. Amen sar o kresťania žehňinas le čhavorenge, blahoslavinas len a anas len ko Del. Tak ktorí ľudia, ktorí žia v tradíciách, O manuša, save dživen ando tradicii, povedia, že nedobre, bo dzecko nepokristené. Phenen, bo na mište, bo čhavoro nane bolado. Zato nedobre špí, bo nik nepokristené. Vaš oda na sovel, bo na sas bolado. Zato plače, bo nik nepokristené. Vaš oda rovel, bo na sas boldo. Ale keď dzecko odovzdáme Bohu, Ale kana amen das le Devleske le čhavores, na tým dzecku spočinie Boží pokoj. Pre koda čhavoro avel o pokoj le Devleskero. Nikto nedá taký pokoj, jak náš Pán. Ňiko na del kajso pokoj sar amaro Raj. Takže chcem pozvať pastorov dopredu. Kamav te vičinen le pastoren. Brata Janča. Aven, phralale. A budeme žehnať Žehňinaha tejto sestre. Kala phenjorake. A chcem poprosiť, že sme še modlili. aj za brata, aj za šestru. Kamav te modľinen tumen the vaš e pheňori, the vaš o phral. Že by Boh im ukázal, jak majú niesť toto dzecko k Bohu. Hoj te del lenge te sikavel sar te idžan kala čhajora. Že by ukázali tú správnu cestu. Hoj te sikavel lenge oda čačikano drom. Že keď dzecko budze rosnúť, Hoj te o čhavo, e čhajori barola. budze rosnúť pri Bohu v cirkvi. Hoj te barol paš o Del ande khangeri. Že neukážeme dzecom tento švet. Hoj na sikavaha amare čhavenge kada svetos. Ale ukážeme im Krista. Ale sikavaha amenge le Kristo. A za to chcem poprosiť aj cirkev, že ešte cirkev postavila. Mangav ola khangera te ušel. A že by cirkev pozdvihla svoje ruky. A te hazdel peskere vasta. A žehnali. A te žehninen. Tomuto bratu aj šestre, aj tomuto dzecku. Kala pheňorake the le phraleske the kala čhajorake. Ando anav le Kristoskero.